Agus mar a dúirt déanamh na fórne dúis mar sin Errigal Chiaráin ar dúis sin gClub ó hÍireann a bhain Chluiche Ceannais amach gan éon ahrú dianta ar a bhfuin a hosting an Chluiche le Ceannais fágan san darmach an enlí mar gnáach sa chúl agus an bheirt seo Macróí agus Quinn Cormac Quinn 8 mína díogam sin club agus an lá a smó bhainteach an Uvaco an é Ciarán Quinn a churp ar chana Callahan well is gar wing fis. Feintún chóscóir a ríist an sannig Padraig na cartan ó nín le chúdan ná dear nach orda midóir agus a lárna park a bheith Ben McDaniel agus Ordan Robinson is tóchad an good is mó mar go míon Joe ó gús a taistilsteach i dró na dosa agus gandát fuair sé an cúltáchtach sin na gine na gróch chun son chum an lá dearnach. Peter Hart mór an ebre a dhéanamh ige siúd chun spásach ró das na píordaí mór istig captain na fór na Dara Canna vinnig graáin Rory hen na trídí go fuair ratan lá dearnach. Siamara get coola, gan éan ahrú leis dianta cosúd ar a bhirn a hosting an Chluiche Ceannais Michael Fitzsimons gandát agus Charlie McMarrow, Shannon Dúd agus Ledóg, Malartín siad unid Bouaicphointí an vertigo go díal ar fad, beidir go bheith óna Callahan na churfií Tyrone ar ghuineantas de Canamans a Lárna Park a Padraig Coffigburn agus Duffy fíortháchtach an son ach gandát an lína lán tosaigh seas mó scór na Luke Keating, Nála Callahan agus an fearmór a hénig Conor Callahan. Ríist. Catistechan sa, agus tá spás diantan sa, agus tá an chiad scór fachtan son again Nála Callahan.Ún sí. Keating inis. Catistechan ganach Bert Fock a hir a get coolan ish. Galore chun tosaigh agus tá deishan sa, again Mick Fitzsimons agus stechan sa, Shahan Shanson ish agus tá sé nadathe go háling ar fad again Callahan Doran. Agus Jake go bítar ar hÉireann na tuairt amach frí sin campus go genú foul ar Peter Hart níos luas a glúiseacht Dan Coolas a nimmert anna fás ó Mick Fitzsimons a glúiseacht an sin chun an spás a aimsú Céad go foul ribh sin an sin nach deire lo an líir na bút brenn an pass an seo Mick Fitzsimons ionintach chunig sé an spás agus anna chréach ó Cal Dorn is Jack sa crúne an sin. Countess the cúis na beidir náfil Fitzsimons a talk again Charlie McMarrow. Seachún Conor Callahan ish. Geadíirecht an son ar é siúd a bhlocáil agus tá bhfuil feinte fachtaige can níiad ríis bheith tasna níos a bhar. Sa ríist an spás atá aige Owen Kennedy is dacard é creadúint. McGinn níidir a gceist up a ríist Padraig Coffigburn. Ialthe tríthe hasise a stigar ríist agus tá cúile aige David O'Dowd bouta Catar bun aige Errigal Chiaráin. Cáú ceistú branín sé ruúntar go bhfuil na imróí a brandú ar fear a bhfuil sin an anam sa bheith marcáil seachas a dul ar thór an spás a bhríonn. So do mór sin tá sin a fanaptíh mu so tá an spás ar fad an tam I fad tíbhis sé anna obair an sin ó Padraig Coffigburn ionintach mar chréach a ríis seán lechúilí lár sin David O'Dowd. Well, the bhíd síl Errigal Chiaráin luas a bheachtas a díra dá líad ar imiróirí chóla in áiríre ó hosna imir Conor Callahan agus a ríist tá sé ialthe an son neafarseach go leor agus tá an passpórtisteach í Padraig Coffigburn agus tá tríú cúl fachta aige cóla cruthe aige can Stanáil. Dochreid anna rúthar an sin ó Conor Callahan cé gur cháil se léir ó deire leis an láb a chur leis go é chur a dro Padraig Coffey ó brinn an sin agus ar sin mar chréach agus teachfainn cúbáire an tríú cúla agus tá an bóthir a gairí níos fuide agus níos fuide Errigal Chiaráin. Well, ní bheadh sé seo túirtha aige éine dí a hénig gimé á thugann dear bord sanna méid aga ige hénig leabhar cleotha steach í Rory Canavan. Joe O'Gúzan is teachtá Duffy teh a chúilda. Barna buinteach aige O'Gúz agus an count san cuara go háling ar fad ná bí caint é cheanna bhí tastáil. Ceanna le buirteige chun cén gurí Peter Hart. Rory Canavan. Smachta aige ar a géadar tá McGinn leistigda. Canavan a túirt fé agus tá sí sin tacisteach go háling ar fad ráid ceanna nach ar 2 second. Agus tá Barna nisin sa hall Carcalór níor an pass ciad fáin géad cinnte nó Crane agus an doras iatach Ordan Robinson agus peinte den sco aige fear a chúine. Ní dóilim go raibh leis beag an éireach níos fearr le can Tyrone. Seachún McMarrow. Ríist tá na ruúthar híiricha seo a crathú deacrachtaí agus tá deis an son aige Nála Callahan
agus an council búirte go críige. Raibh sé cappa go manis chó fadasach an tosaigh, chó mórsach in óchttar, chó hilte, agus chó garda miúil de Spórt agus a chmeic le fada lá in the Chluthe Ceannais Club. Agus tá mórán a dhéanamh aige Aidan McCrory agus go leidna Errigal Chiaráin festúr Enda McGinley. Tá Spórt gan cháim nach mór aige cóla sa chéad leis sin agus tá scór mór bríocha 3-9 aige cóla 9-5 aige Errigal Chiaráin. Chó láidir a lár na parca Padra Coffin bar nach tá bhartianta aige Joe Agus an bouta sa air agus tá chiad chosantóisne Fitzsimons chur a gothaige. Mar dúirt Fitzsimons mar lacholú lár Buaicphointí McMorrow leistír dá Peter Hartanis. Bán chuirde féhénig, tuigeann sé óchtaí sa tá scóran sa. Ó sé nuamh. Stocha gunne Cuala le Rus. Tug si isteach sé Culín as a céileán sin le brúmór a teachtain for an sligach. Ach ina dhéic sin de bheith Can agus Padra Coffin burn agus Fitzsimons a stúrdig Tommy Canavan bhfuil an son leisúrtha go crain a gceisiúd. Anna Ghain sa chosan sa chéadle, nadidir uit sé ráite lotha dul an lech níos slúthe le cóla ach a rééis pear na mór aige Conor Callan a réin eile agus gan aon dacrach féin spéide a féint a ráit. Tá go Ciarán ar Bill an sin capsin gur genú. Dicamach Buairt an son nach mór, tá có chafad le don an pass láirach bán bail isteach an tuganí Conor Callan agus tuigeann na cosantóirí an bail a bhain le seúd. Tó go tappa, trasta go dtí David O'Dowd, fiat sé bán chur féhénig an sa agus a féinte hógant chosan drá lecht. Méadrón de bheileach an baid na cúig beidir a stad ba chóirach am rá. Fachtan san is aige Tommy Canavan. Stach agus Buairt go deas stige geg Peter Hart agus tá cortach an sa get the McMorrow! Well, Peter Canavan! Nada go dríoch dúil sa chúnige. Cadmariana chríoch ó Peter Hart an sin. Bua sé lír ó bór sa ghór an seo cúpla nómana na brenair seo. Chasan sé, nílach runamháin in the íte aige. People with them bro, isteach sa líon dan. Sin ar house ó Peter Hart agus éis leis an slua. Thugus Peter Canavan began in his say out. Rud éige dhéanamh Peter Canavan san níl túmí ceart. Go húntaach ar fad agus tá siad go láidir sa chluthe a réist. Errigal Chiaráin a ríis búte lár na parca. Peter Hart a ríis. Sinéan Buaicphointí, passáta go hálinge, trastan na gosantóirí Mark Kavanagh, lán de husbach agus tá pointe le fachtige Mark Kavanagh. Seachún Gork. Steach sa bheanna le Luke Keating a ddíring na kick na Sarah Vella. Tá pointe an a háchtach go deol. Fachtan san gan Shannon dúr. Machan sa agus sé seo cohún inis. Dietach san a bheith fós san imirt agus tá sé cnátastig go díal ar fad an son. Peter Hart. Canavan. Tá sé sin. Alíonta. Aige Canavan. Sa tarna lead an gluthe ach mar a dút ní minic i chríoch naon sé claí. An nuas an sain is an táibh le cúd. Gafa hors de Bert agus gemacht is cosan áde. Siúl cap fe Peter Duffy. Tá sé de goscailt an bharnaistig. McCrory a bunk agus Béidir. Béidir go bheith sin an peinte. Úrach foscail deag na rís. Ach tá an choimir teag go bra ach níl an támacha. Clíleis roada. Tá deisian samátá agus a bheith seo Padraig McGirr. Seotasteach aige Padraig agus an council seota go crain aige McGirr. Tóca tappaig agus Peter Hart. Countess the Spórt is sfarach na go riamh ó Peter Hart. Pósta le Canavánach gan dát. Tá díal damach ar a bharsa tá hána. Tá sé íta chud sí. Agin an seo. Well, táché cainte déanta go Hart lena bhróg ag sin nach rí trán hóna. Isteach go ní Conor Callan agus tá sé istig agus a bheith seo Gork an peinte cintóig an bua de chúil an son fachta aige Conor Gork. Neomit agus go daid féinnig tá nadóg séite aige Paddy Nealon tá parahas na Peile buntamach aige fearmhaío a gluthe Ceannais na hÉireann. Asna Malian Bannister Conor Callahan tá gasca dianta ge Conor Callan chuma réon chéimiis leis na lena sin os na bars a lomar bán ile éireann na club ag can san na máíocht agus sa fel
Style scríof a gasisiúd. Chun job hadianta gastan na mála go díal. Tá sé searán ugad mar lecht na himre. Yeah, Stoke bhí anna chuid respontas ach sa céad le áte bhú a cruúla an cléthe seo Stoke. Bhí an fear seo ar aus do cruúla. Bhí Conor Callahan de an ná mar bhíonn sé ach padroch go fi burn. Dair leis cruúla imsú, cruúlín freisin agus bhí sé anna ecoch sa céad le. Ach I déine hir, Conor Callahan agus an cúlín ag Conor Grourk I chintíon bhfuil chun Andy Merrigan a dul cúpla míle síos a bóthir go deilganis. Nach bhfuil sé dochreide, bhí si trí cruúla agus ní cúlín ag leham agus a cumid caint faoi scór canúnach sa éis 69 ó Conor Grourk an sin. Cad mór an credit óhairt de Errigal Ciarán an bhealach go tháinig sin amach sa dara le. Thír Eoghain, Tommy Kavanagh bhí sin ar aus. Agus cad Chluiche versa, Mick Simon. Cad is féidir ráfuin fear seo, tá sé ar aus. Dochreide an bhealach an imríonn sé an cléthe an tam ar fad. Ó héimid spáns na thug si a céad le, Stoke go bhfuil an craobh tiltte cruúla, tá sé tilt acu. And so, it gives me great pleasure now to present the Andy Merrigan Cup to the captain of Cuala, James Power. James Power agus Luke Keating, co-chaptain na fórne, agus an orda leis, chun Andy Merrigan, Buaicphointí ag Cuala, le chun Tommy Moore, agus Aston Malley agus Des Cahill, be Kenny Ola Nacht.